abo hingke first day hingkai ang to yang nok buskang hai bukha go tong to ang hingkai sini nok kolok bukha bong sugya yang tekisa ini nok la bukha bai nok kolok bukha no hinane ai bukha khayo ang khanaka kerek sa khanaka kerek sa khana oi thang kata nok kolok bukha khayo no kai kerek sa khana oi thang ba tamo ni nai thang ba musung mang nai nugri dikha kai musung mang nai nugri dikha ka pura ani sui ba no khang kai no rak thari thangka sui bota sui anu no khang kai rak thari sui bota thari thangka sui rak thamaya gulo hangke no ang bo musuk si bele hing torap siku kai no sin suyan logi rak thar thangai sui no sui ka musuk no sungkata puk sat sungkata aing ti se gana thangai abo khai kai apuru musuk gisti kai musuk mang nai no boro dukhoi sawoi ang ko talang thana nai tonguta siyang hapai mani no boro get talang thana nai tongu kai apurno sini sui hingka kai buk sa sungri rika sungri ka wai chobono mo sui no hingara ka musuk musuk sui ko musuk no talang thana ta ko sino kolong ni borok no so okara sungla kana apuru sui sungri mani wai chungko wai chobono mo sui no ri na man pore kai mo sui tang paran borok no bsing ya sung ni hino kapur ka ang botang bjak bula sui hingke ni ka ang sui to an logi sing ka ang sui ni ka na botong kai ang wa pur kai pa sui sung maruk la ati ngna ni ko geta nang tabuk sui no ba sung bo bunyang ta kai sung bo sung ja go sang kai bai hiya sa sigo buni paro ta kai bui kai sigo sung buni sui bai sung ja sang kai tang hiya sa kai nong bo buni para ta kai nong bo buni sui bai sung ja nong bo hinja nong bo ba hai kai sung jang nai ta ati ya do ba ya ti ni sadar ati sai pa ka ga sai pa ma se pura pur to musuk ta yang lama ti kelang thang do ko lama bukhagwa pur kana abu akok angati sawi pas pakedo lokai bo eng tikisa himbi thanga sino nok kolok ni eng tikisa lama to kolo apur kana biang phesa hamale bo waise bona hinteri rwano lasia buri hin grau lasia buri hin man pore hinkan kano bo ano aput abun pore kati se hin ka comment hamya sijang na ing se hinu ano ka apur kana o tam bo ano abu tang joli phaikata suini tu si chaima tam bo na ti hin dika nang joli thangja kata kapur kana ngi ko punna hari apur kan bidu sakata je musuk habu hunai suini je gothnang tongmoni se o kubun jaga bahari komen aba ki nang joli mung phaikata abu joli mung phaikata kapni ya gulo ta mung ke apur kana ang ko bidu sakata apur kana o botang ano sang nang yang pangsa hanai bidu sakata ga bo apur kana ano ko yang lama toi bu phang suk thunta bai wa chum no rino rokhnai a bidu phanchi tongu aba hai rokong mani borok